Unnuk kulturusiorfik Qaqortumi 2900 missaannik innuttaasoqartumi ingerlanneqarnerani suliffeqarfippaaluit 20 pisarneq malillugu peqataapput. Uani aallakaatitami suliffeqarfiit tallimat ornissallugit angumerisagut takusaqarfigissavagut. Qaqortumi politeeqarfik arfineq-pingasunik sulisoqarpoq. Unnuk kulturusiorfimmi ornigarluarneqarluni inuit 800 missaat isersimapput. Soorlu makku aallaasit soqutigineqarluarlutik takusarneqartunut ilaapput. Aammali atisat soorlu vestit atineqarlutik misilinneqartarput. Louise Nielsen Utuisunut ilaavoq. Misililaarusukkakkit qanoq misigisarnersut, oqimaatsinaaqaaq. Saniatigullu aallaasut aamma oqimaatillit. Kulturusiorfik maannakkut tassa ingerlaaqattaarpusi. Suut ornippisi? Banki, qatserisarfik, INI A/S, taakkuugallarput. Nuanneqaaq, paasisaqarluni. Aamma Nukissiorfik alakkarpoq. Paasisaqarnaqaaq. Qaqortumi suliffeqarfik Aningaaseriviit Grønlandsbanken. Sulisut arfineq-pingasuupput. Unnuk kulturusiortoqarmat inuit 350 400 tungaanut isersimapput. Kritisk sygdomsforsikring, er det noget, man kan få gennem netbank, mobilbank? Du kan læse dig frem til. Jeg tror faktisk ikke lige, jeg kender svaret. Okay. Suliffeqarfiillu ilaat paasissutissillutik unnuk kulturusiortoqarnerani pisarput. Soorlu Aningaaseriviup kritisk sygdomsforsikring pillugu, tassa kalaallisut ima nutserneqarsinnaalluni perulunnartumik nappaateqaleriataarnissamut sillimmat. Sillimmat taanna ilisimaneqarnersoq isertunut piumasunut apeqqutinik immersuisitsipput. Ataasinnguamik tunilaarsinnaavakka. Stine Lange immersuisunut ilaavoq. Kritisk sygdomsforsikring. Apeqqutigaa nalunnginneriga. Naa, aatsaat paasivara. Taamaallaat meeqqakka qanoq forsikringeqartippakka. Imaallaat aamma taanna paasissuussaanersoq. Ja, taamaappoq. Napparsimaleraanni suliarineqartariaqartigu. Soorlu kræfti, aanaartoornerit. Qanoq. Tartulunnerit, Alzheimeri. Tamakkununnga tunngasut. 67-iliinissap tungaanut. Anna netbank. Apeqqut akiunassappat apeqqut. Allassimapput. Qupperneq siullermik. Imatorsuaq paasisaqanngilaq kisimi taanna forsikring pillugu. Syg forsikring. Hallimiikkaluarpugut kisimi. Ullumi aamma qatserisarfimmiikkaluarpugut. Aajuna nuanneqaaq. Suna pissarsiarivisi unnuk manna? Arlaqalaarpoq, soorlu hallimi fitnesstarfiup akiapaa pissarsiarivara. Taavalu maani forsikringikkunnut tunngasut. Forsikringitaalerpit? Immaqa. Amerlaqaat. Tammeriimmeeriaratta, 60 Nordimmeeriaratta, politeeqarfimmeeriaratta, Telebørstimi. Maanga aamma taava Telekop qaqqap qaavani taanna naggataatigut alakkasimaarpoq. Qanoq pissarsiaqarpit? Paasisaqaqaanga. Alutornaqaaq nuanneq. Una taamatut sammisaqartitsisi nuanneqigami. Imigassartaqanngitsumik angalaarsinnaalluni nuanneq. Grønlandsbankillu iluani inuit pingasut suliaminnik saqqummersitsipput. Nanna Høeghip qissianik suliai, Johan Hansenip Johnsonip qaqqasiortarnerpassuarminik assilisartagai. Qulaanilu Petrine Thomsenip qaqorsaasiani saqqummiuppai. Atagu saqqummersitat qimerluulaariartigu. 60 Grader Nord, Qaqortumi suliffeqarfiuvoq, ukiuunerani 30 missaannik sulisoqartartoq. Aasaaneranilu 60 missaannik sulisoqartartoq. Una assaffeqarfiuvoq aamma ammapput. Alakkarterpilli tappikani kaffeqarfiit paasissutissat assigiinngitsunik saqqummiipput. Unnuk kulturisoortoqarmat ornigarluarneqarpoq 500 sinnerlugit isermata. Tamanna sulisup Sofus Mathiassenip nuannaarutigaa. Maannakkut ammavugut imaat, pigisagut, atortugut takutinniarfiit ulluinnarni. Taavalu saniatigut aamma meeqqat maskiinaatigut uuttorsinnaaniassammassuk. Taavalu aamma suliffeqarfik sunaanersoq takutikkusullugu. Saniatigut aamma aajuna takusinnaavarsi suppi. Suppeqarpoq, umimmaat suppiinik imaaterpugut, sassaalliuvugut, taavalu allaffiit ukioq manna aatsaat manna atilernikuugami aamma ilisaritikkusullugu illoqarfimmi. Soqutigineqarpasippoq assut. Tassa taamaappoq, inuit isaaginnavipput, kaaviiaaginnavipput. Tassa nuanneqaaq aamma tulluusimaarnaqaaq taamatut saqqummiullugu. Aatsaat taamaaliortitsivisi? Naamik, siorna aamma taamaasiorpugut. Taava assigiinngitsunik ukiut tamaviisa tassa ammasarpugut taamaasilluta. 60 Grader Nordimi Meeqqanik nuannarineqarluartut uku maskiinakuluut atagu assit isiginnaalaariartigit. Meeqqat misileraasut. Nunarsuaq manna ilaanni qimerloqaqaara. Ilaannilu aamma takorluuisannarlunga. Nunavoq nunarsuup avannani tappavaniittoq. Qeqertavoq taanna sermersuaqarlunilu. Nuannertaqaanga Kalaallit Nunaannik aamma. Silarsuup ilaanni Kalaallit Nunaannillunga. Nuannertaqaanga Kalaallit Nunaannik aamma. Silarsuup ilaanni Kalaallit Nunaannillunga. Inutta inupput ilaanni tujormik sangartut. Ilaannilu aamma nuannersiartarluni. Kalaallit nunarput tamatta nuannarisarput. Tamatta asallugu qassiuarsartigut. Nunatta Ammeriviani Qaqortumi sulisut 25 missaanniipput. Unnuk kulturisiortoqarmat inuit 200 sinnerlugit ornigupput. Taava ujalu qanoq qalipaat atussaviuk? Isertut amernik mersornissaanik aamma misilitinneqartarput. Ajunngilaq. Ilassimapput. Aana katappoq. Meqqutissarsioriarluta aajuku. Meqqummi aalleriaruit. Veerap panini amermik mersornissaanik ilitsersuukaa naammattoorparput. Matuersaatini nivinngaaviusannguamik mersulersoq paniga. Mersussuugut. Immaqa takinaarparput. Mersussavaa. Qioriaruna. Uungaariarlugu. Jeg ved godt, hvordan man gør. Taava taanna tikeq. Tigusat. Aana. Taanna atorukku uuminnga ajassavat. Manngilaarami. Takuviuk? Taava nusussavat. Misiliu. Tiki ateriarlugu. Uuminnga tigeriarlugu. Kullusissuarlugu. Taava tikimik ajassavat. Aatsaannguarma. Artornalaarami taakku. Assannguisissuarlugu. Imannamma takutippara. Uunga saakkukku, imatut paarigukku, uunga. Taamit imaal uunga. Assoru aamma manngernermi una aamma. Uangaluunniit artungajorpara. Mersuussutissavakkit. Manngerami una aamma. Una mattugami immaqa ilai uku aqinnerulaarsimassagaluarpoq. Aamma. Meqqut aamma ukua ammerissut taagunannginnami. Kisianni aana artornalaartukasiuk. Naja, angisuumik kiloqartilerpara. Allamik alakkaaniassagatta aamma. Uku. Syningerne. Atisaariniannginnakku ajorunanngilaq. Kakkaak manngerami. Tassa Vera, unnuk kulturisiorfimmi malinnaasarpisi taamatut? Malinnaaniarsarisarpugut ukiut tamaasa. Silarlukkujuttarnikuusarnermut toqqisaramiuk maani assigiinngitsut alakkartarpagut panigalu maaniikkaangat. Sumiinnikuuvugut maani eqqaamaviuk? Kan du huske? Siorna illit Nuummiikkavit, ilaa? Saanamiipput siorna. Nukissiorfimmiinnikuuvugut siornatigut. Aatsaat Great Greenland anguarpoq ukioq manna. Qanoq ilivisi taamatut soorlu maannakkut imaalerinnginnit suliarit sanatitseqattaaq, qanoq ippa? Nuannerpoq aamma mersortarfia kiisami isilaarlugu. Allat aamma sammisaqaqatigilaarlugit meeqqat iluarput unnuk allatut atulaarlugu. Teknologeerpallaarnata ilagiilluta pisuttuaqatigiilluta nuanneqaaq. Anantika atorlugu. Arfineq-marlunnik ukiulik Vincent anaananilu Anna Motzfeldt ammerivimmi mersortunut aamma ilaapput. Sanagama mersorlunga uanga neerakasimmi nuanneqaaq. Suleerpit? Ha? Nøglering. Nøglering. Takilaasiiga? Aana. Qalipaat nammineq aalajangerpit? Kusanna. Uanga anaanara. Qanoq ippa taamaattumik erneqarluni? Tulluusimaarnaqaaq. Aqagooq ittuminut tunniussassaaq. Aqagu ittua inuuissiissagami. Ila inequnarnera. Ii, angumerisinnaassagut angumeriniartarpagut. Isertarparput. Ja, ukiut kingulliit aamma ilaariaqatta. Nuanneqaaq. Aliikkutaasarpoq. Ukiuni 21-ni Nunatta Ammeriviani sulisup Ritap isertut malinnaavigisarpai suliassaaleqinngittaqaarlu. Ja, tassa ukiut kingullertigut malinnaasarpugut aamma kulturaftenimi. Taava sammisaqartitsisarpugut ukiut ukiuminngaanniit assigiinneq ajorput. Aamma isaasoqarluartaqaagut inuit 200, 300 missaanni isertarput unnugiaannarmut. Nøgleringinik sammititsivugut. Taava puisit amii qalipaataat assigiinngitsut. Aamma nuannarineqartaqaat. Meeqqat allaat mersorput. Taamaattarpat? Ja, ja, ilumut. Nuannarisaqaaq aamma alutornartigigamik ulluinnarni attorneqarpiarneq ajortoq, attorneqaraangami tulluusimaarutigisaraat malinnartarpoq. Unnuup ingerlanerani nassuiaasarpugut soorlu puisit amia assersuutigalugu kavaajaleeritta. Aallaqqaataani puisit amianik sorteeriilluta qassit atortarpat, qalipaatit suna atortoq tamaviisa nassuiaallugit piffissangaatsiaq atortarparput. Taamatut. Puisit amia teriannissat taava iloqutillu soorlu taamatut. Amerlanerit isumaqartarami puisit tamavimmik assigiinngitsut. Piffissarujussuaq atortarparput kavaajaleernermut ataasiinnarmulluunniit. Kusanartumik naammassissappat kusanartumik aallaqqaataani aallartissooq. Ilumut qujanaq. Meeqqakka pingasut angajulleq angerlarsimavoq neriartupallapput angalaaqqissalluni. Taanna inuusuttoqatinik angalaaqatigigaminga sianerfigaat politeeqarfimmi ammukarujoortoq. 98, 1998. Taava dronninginngooq qanga. Dronning Margrethengooq qanga kavaajartaaqqaarpa? Qanga maaniippa? Sukki. Dronningimita qanga kavaajartaaqqaarpa puisi amiani? Ilaqutariit unnuk kulturisiorfik atorluartarpaat illoqarfimmi angalaarlutik. Lucia meeqqanilu pingasut ammerivimmut isertut eqquiniaatitsinermilu immersuisut naammattoorpakka. Suli aallakaatitassiat takunnginnakkit eqqoriaannginnavillutik immersuivugut. 2018-imi unnuk kulturisiorfimmi angumerinngitsoornikuugatsigu siulliuniarparput. Nuanneqaaq unnuk kulturisiorfimmi meeqqat qilanaarikuloorpaat. Maannakkut angalaalerpusi? Ia. Tallimassaat iserfigivarput ilai ullumi ammajaarami pittaviup ullumi angalaarujooqattaarpugut. Qaqortup katersugaasiviani unnuk kulturisiorfimmi inuit 150 missaanniittut takkussimapput. Init marluk atorneqarput, inip aappaani Inuk Jørgensenip filmeeraliaa Hedtoft takuneqarsinnaavoq. Inillu aappaani assitoqqat uku sanasumit Tage Lysdalimit Qaqortumi ukiorpaaluit 1960-ip tungaanut najugaqarsimasumit assilisaapput. Vygorsyn. Elias Hansen assitoqqanik aliannaartoq naammattoorparput. Tamassi toorukku kakkaak. Taava Vygorsyn oqalugigaarami. Nuanni. Aamma Paalu Panikka. Aapparaami Isaksenip arsaqatigaartarami Antakkit. Aggukkut. Isak Bentsenip, Ante Piitakkit, kakkaak. Arnartaat tununngatikkamik, arnartaat tununngatikkamik. Frederikasik, Aggu, Jens Pavia, Isak Bentsen, kakkaak. Nuannerput. Karl Otteniasip kusanangaarami. Velsø Isbosethenikkit, Ujulukkut, kakkaak. Alapikussi, Joorut, Juunarsik, kakkaak. Jonas Ifjortoq. Kakkaak. Nuannerpoq. Nuannerpoq. Ja. Unnuk kulturisiorfimmi maannakkut angalaaqattaarputit. Ja, qanippa? Tassa qaninnersiorlugu angalaaqattaarpakka. Qaqqamiit orninnaraluarput kisianni merserilersuarakku. Kingusinarama. Qaqqap tappavani qaavani. Nuanneqaaq. Nuanneqaaq aamma qanga Qaqortumi inissisimasut 50-ikit inikut utoqqaat isiginnaarpakka aajukua. Utoqqaat taamanikkut. Oquttukkut tamassi kusanangaarami. Nipilersortartut katersortarfimmikkut KENP. Qaqortoq ini 15 nipilersortarallarmata. Nuannikuluartut. Aatsaalik aamma kakkaak. Aatsaalik. Aamma una Ujuaat arsaqatigaartarpoq Knudsen, Johan Josefsen. Kakkaak. Pinteerakkit. Ole Egede Egedekermiit. Aamma arpattartaani Aqqaluaq. Egedekuu. Qaangeqarneq sapassaqaanga. Kakkaak. Alianaatupput. Tassa 50-ikit inuit utoqqaat pissatsequttuarmik inaat ersipput. Aamma makkua Piitarujuk taava aamma Piita. Piita Dahl. Louis Abelsenip tamakku. Nuann. Aamma nuanneqaat. Nuannersorujussuupput Iikamiit. Kakkaak. Una Paalu Pania erinarsorujoortoq. Paalu Pania. Imaanukasik. Tapangaarami. Ujukkorujukkut nunani tapangaarami. Kakkaak. Nuann. Taamatut aliikkisiarfigalugu unnuk kulturisiorfik qanoq ippa? Nuanneqaaq. Tassa tuaviornani isiginnaarlugit nuanneqaat. Aamma massakkut pinngortigisoq saffiarfikoq. Massakkut aamma takitsivisoq. Museummiissaaq. Bankissi naqutinerarlugu immaqa napparsimmavimmut. Napparsimmavimmut naammattorissoq.